Shalom, perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Salam sehat man banta kerina. Meriah ukurta, banci ka kita jumpa arah perpulungen jabu-jabunta i bas minggu si sendah. Mari dage kekelengen ni Tuhan, sipuji Tuhan alu ras kita rende. Ajar aku, o Tuhanku, pake kata ras pedandu, kuata payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Sikut pedan Dibata, daten mekerem bakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Kata aku genduari, arah dalin si mehuli, lalap min kam kutimai, gelah aku ia pulih. Si ngikut pedan Dibata, daten mekerem bakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Guna ngorati Kata Dibata i bas paksa enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas paksa enda tetap denga iberekenNdu man kami kesempaten guna ngorati KataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami wari si sendah. Pengasup kami kerina nggeluh i bas KataNdu, alu ngertikenca janah ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta wari enda, tersurat i bas Kitab Kuan-kuanen tah pe Kitab Amsal bindu 2 ayat 1 seh ayat 8. Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8. Mari rage radu ras kita ngogekenca. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Terjeng jenda katana. Kekelengen ni Tuhan, Temanta i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda e me, Tuhan mereken kepentaren man manusia. Janah temanta sekali enda pe ikawitken denga ras konfesi GBKP secara khusus kerna manusia. Jadi bagi si enggo sieteh ras-ras, maka selama 3 minggu berturut-turut kita melala ngerana kerna konfesi GBKP, terutama kerna manusia. I bas 2 minggu si lepas, kita enggo ngerana kerna manusia e me kap serupa dan segambar dengan Allah. Tempas Dibata kap kita. E maka enggo sieteh uga kin kita ngergai ras pe ncidahken tempas Dibata e si lit i bas kita ku sekelewetta. Bage pe i bas minggu si lewat kita enggo ngerana maka kita man banta manusia pe ibereken Dibata kemulian ras kehamaten. I je pe enggo mbue kita ngerana uga kita makeken dirinta, gelahna tetap terpuji, termulia gelar Dibata i bas kegeluhenta, bage i bas kegeluhenta manusia. Janah i bas minggu enda, Dibata mereken kepentaren man manusia. Jadi, setuhuna adi sipergermet-germetken kuh kal, sempurna kal ibereken Dibata, lengkap kal ibereken Dibata kai si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen manusia. Jenari i bas wari enda, Tuhan mereken kepentaren man manusia. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita kerna kepentaren, tentu adi bahas bahasa Indonesiana e me hikmat, kebijaksanaan, tentu enda labo terlepas ku bas oratenta i bas paksa enda menurut kitab Kuan-kuanen ntah pe kitab Amsal. Bagi enggo ras-ras kita metehsa maka kitab Kuan-kuanen enda ibahan Raja Salomo, maka si inget pe maka Raja Salomo i bas Dibata mindo, "Kai atendu si kubereken man bandu?" nina Tuhan. Raja Salomo labo ia mindo erta-erta, labo ia mindo umur si nggedang, tapi si ipindona e me kap hikmat. Dia meminta kebijaksanaan, tah pe kepentaren. Sebab Salomo yakin betul maka i tengah-tengah kegeluhenna sebagai raja, memimpin bangsa Israel si bage buena, si bage nteremna, si bage luar biasa kerna pengkebet kegeluhenna, hanya kepentarenlah, hanya kebijaksanaanlah yang membuat dia mampu menjadi pemimpin i bas bangsa Israel. Gelahna banci aku ngerunggui bangsa enda alu bujur, nina man Tuhan. E maka benar, diberikan Tuhan kebijaksanaan, ibereken Dibata kepentaren, jenari ngasup ia ngerunggui alu bujur. Iidah pe i bas kepemimpinenna banci ilakokenna kerinana alu mehuli. Perkara-perkara si sulit pe, perkara-perkara si mesera pe ia i bas, adi la kin lit kepentaren mesera ia ndalankenca, tapi alu enggo ibereken man bana hikmat enda, tentu ngasup ia memutuskan perkara-perkara yang sulit. Janah enda me si itulisken i bas kitab Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8, uga kerna pentingna kepentaren enda i tengah-tengah kegeluhenta. Ya, jadi kai ikataken ndai i jenda, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku. Janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe." Malem kal ateta situhuna kekelengen ni Tuhan, maka arah tema enda Tuhan mereken kepentaren man banta. Situhuna enggo me ibereken Dibata kepentaren e i tengah-tengah kegeluhenta. Saja ngenca i bas kita ndalanisa, tentu rusuren nge enda sipake kepentarenta secara manusia jine, asangken kepentaren Dibata. E maka guna banci siantusi, siangkai, ras pe sidalanken kepentaren Dibata e, maka perlu nge enda sipindo, ya, perlu sipindo man Tuhan, bage pe perlu kita ngayaki, ya, nggargari kepentaren enda nina. Saking pentingnya dan berharganya kepentaren e, maka ikatakenna i bas ayat 4, "Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni." Ertina kekelengen ni Tuhan maka Begitu luar biasanya, begitu berharganya kepentaren enda, kebijaksanan enda i bas kegeluhen manusia, seh maka ayakilah e, daramilah e, nina. Bagi kam ndarami emas, bagi kam ndarami erta-erta si meherga, erta-erta si terbuni. Sebab tuhu-tuhu kal igejapken penulis kitab Kuan-kuanen enda, maka kepentaren nge ngenca, adi lit kepentaren Dibata i bas kita, ngasup kita guna memutuskan perkara-perkara, ngasup kita guna ngantusi kerina hal-hal si luar biasa si lit i tengah-tengah doni enda. Aminna gia mungkin secara pemeteh manusia la siangka, tapi kepentaren Dibata e erbahanca maka ngasup kita ngantusisa kerinana. Nterem jelma ndarami kepentaren, wajar me bage, ndarami kebijaksanaan, ndarami kepentaren, pemeteh intelektual dan lain-lain. Banyak orang. Kita pe bage ka nge, sebagai orang tua pe kita mulai kitik-kitik nari, enggo me kapken kita memikirkan pendidikan anak-anak kita, les, si lesken ia, adi lit guruna si privatken, apalagi bagenda musim pandemi kapndu, labo maksimal siakap pelajaran online i bas sekolah, si lesken ka ia, si ajari ka ia i rumah. Ertina, bas situasi si sulit si genduari enda pe, tetap ka nge kita lit pemikirenta, "Ulalah anakku tertinggal ateta." Tetap nge ateta ia ndatken pemeteh, ndatken kepintaran i bas ia ndalani kegeluhenna. Jadi wajar memang e kin perayaken manusia i bas kegeluhenna. Tapi si lebih penting e mekap, ula kari kita taren-taren lebih memikirkan kepentaren dunia, ntah pe intelektual secara dunia, pemeteh, pengetahuan secara dunia, tapi lupa kita menanamkan kepada dia supaya dia juga terus mencari, ngayaki kepentaren Dibata. E maka ikataken ndai i jenda, Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengerti. Jadi benar-benar sangat penting kepentaren, tapi kebijaksanan enda i tengah-tengah kegeluhen manusia. Jadi adi la kin lit kepentaren Dibata e i bas kita, labo kita ngasup guna ndalani kegeluhenta. Adi lit piga-piga hal i jenda ikataken i bas kitab Kuan-kuanen enda, man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan engkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Jadi marilah kita mencari, tutuslah ateta, ya. Tutus ateta i bas ndalanken si mehuli i tengah-tengah doni enda, tutus ateta ndarami kepentaren Dibata, bage pe tetaplah kita ngelakoken perbahanen si bujur. Sebab enda me si erbahanca makana kita ndatken penampat ras ampang-ampang nina enda perlindungan, ya. Kita mendapatkan perlindungan yang datangnya dari Tuhan. Enda me si erbahanca maka ngasup kita nggeluh i tengah-tengah doni enda. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, maka tentu kepentaren enda si ibereken Dibata si terus-menerus harus kita gali, kita cari, desken ndarami erta si meherga enda. Marilah sijadiken enda jadi sada kebutuhen si penting i tengah-tengah doni enda, ras pe sijadiken enda me si erbahanca maka ngasup kita nggeluh i tengah-tengah doni enda. Kepentaren enda. Adi la kin lit e, la kita ngasup. Contohna bagenda. Kita nggeluh i bas masa pandemi COVID-19. Hampir 1 tahun dekahna me bage. Bulan 3 enda kari enggo genep 1 tahun COVID-19 enda i bas doni enda, ya, reh. Seh asa genduari lenga enda ngadi. Kekelengen ni Tuhan, adi la kin arah litna kepentaren enda, kuakap kita pe enggo mbene pengarapenta nggeluh i bas pandemi enda, me bage. I bas kai pe siakap mesera, bas ibadah misalna. Bas ibadah, la kita banci jumpa, la kita banci reh ku gereja misalna. Jenari bagenda COVID, la kita banci beribadah ku gereja misalna. Seh makana adi la kin ndai kita pentar, la kita ndai berhikmat, tentu lanai kita beribadah pe. Lanai kita beribadah, rumah saja kita, me bage. Tapi kenapa masih bisa kita beribadah? Itulah karena ada hikmat. Karena lit denga kepentaren. E maka siupayaken kai cara-cara si erbahanca gelahna ula ngadi ibadahta i bas gereja misalna. E maka, aminna gia kita la ku gereja, sibahan live, sibahan rekaman, sibagiken bahanna. Ya, labo hanya bas gereja enda, bas gereja si deban pe bage. Ertina gelah ula kita ngadi. La kita ngadi beribadah. Ya. Bage pe bas perpulungen jabu-jabu, la kita banci reh ku rumah-rumah kalak, ku rumah perpulungenta, reh ku rumahta kita, i rumahta kita perpulungen jabu-jabu misalna. E me erkiteken kepentaren e. La kita banci jumpa, pake Zoom kita. Zoom meeting genduari dahndu enggo lit, banci sipake Zoom. Untuk PJJ misalna. Em ertina kepentaren enda me si erbahanca mampu kita mengatasi persoalan, ya, persoalan yang mungkin saja itu sebenarnya sulit untuk dicari jalan keluarnya. E maka kekelengen ni Tuhan, walaupun COVID-19 belum berakhir, tapi kenapa kita masih bisa melewatinya, menjalaninya dengan kehidupan kita yang sekarang? Ya, la kita langlang beribadah, la kita langlang muji Tuhan, kerinana erkiteken kepentaren si ibereken Dibata man banta. E maka sipakekenlah, mungkin dengan segala keterbatasan, enggo kan kadang kita menganggap COVID ini sebagai alasan, misalna. Engkai maka la kam ku gereja? COVID, ninta. Adi bage rumah, ibadah kam i rumah, ninta. La lit kuota, la lit si ngajarisa ras si debanna. Kalau kita berhikmat, adi kita pentar, pasti kita punya selalu cara bagaimana supaya kita beribadah kepada Tuhan. Pasti ada selalu cara kalau kita meminta hikmat yang datangnya dari Tuhan. Jadi la berlalu bage saja, la lit persoalan si la terdungi adi ras Tuhan, ya, la lit persoalan si la terdungi. Kerina banci idungi adi ras Tuhan kita. Bage pe i bas kegeluhen ekonomi genduari misalna, enda me persoalan si mberatna kal. Persoalan si mberatna i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi engkai maka ngasup denga kita genduari encukupi keperlun kegeluhenta? Adi ihitung-hitung misalna sebelum pandemi ras sesudah pandemi terjadi banyak sekali perubahan. Adi ihitung-hitung tah labo kita ngasup nari pe nggeluh misalna man mencukupi keperluan kehidupan kita seperti dahulu. Tapi kenapa masih sanggup kita? Karena kita punya hikmat. Ibereken Dibata kepentaren, la enda idalanken, siah banci denga idalanken. Enda enggo lanai terdalanken, si enda ka ibuka Dibata ka peluang, ibuka Dibata ka dalan guna banci kita ngelakoken pendahinta. Arah e ka, arah dalan si deban ka ibukaken Dibata guna banci kita ncukupi keperlun kegeluhenta. Jadi, ertina perpulungen si nikelengi Tuhan, adi sipakekenlah kepentaren si ibereken Dibata e man banta, baik i bas segala aspek kegeluhenta, kinitekenta, ya, spiritualitas, ntah pe uga peribadahenta man Tuhan, kegeluhen ekonominta, pendidikan anak-anakta, pendahinta si tep-tep wari, profesinta ras si debanna kerina. COVID-19 mungkin bisa mengubahnya, tapi mengatasinya bisa kita lakukan dengan meminta hikmat yang datangnya dari Tuhan. Kepentaren Dibata nge si erbahanca maka ngasup kita tetap, ya, berjalan di dalam pandemi ini. Aminna pe lit denga melala si jumpai i je perubahan-perubahan, ya, tidak seperti yang dulu. Tapi ateku ngatakenca i jenda kekelengen ni Tuhan, marilah tetap sipakeken kepentaren si ibereken Dibata enda guna tetap enda memotivasi kita untuk tetap kita ngasup berbuat banyak, ngasup mengatasi segala persoalan. Segala perkara dapat kita tanggung kalau Tuhan yang memberikan kekuatan dan memberikan kebijaksanaan kepada kita. Jadilah kalak-kalak si pentar i tengah-tengah kegeluhenta, gelahna tuhu-tuhu kegeluhenta enda pe banci jadi erguna man dirinta, bage pe man doni enda. Terpuji Tuhan, marilah i bas kita enggo ngorati kerna Kata Dibata i bas paksa enda, sipuji Tuhan arah ende-endenta, jenari i bas kita rende enda kari, si pedalan persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sipuji Tuhan arah ende-endenta. Ersada kita i bas pertoton persembahen, pertoton syafaat, ras situtup kari alu erbahan pertoton Tuhan. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur man bandu, sebab i bas paksa enda katandu enggo mpegegehi kami i bas kami PJJ wari si sendah. Pegegehi kami tetap Tuhan, bereken man kami kepentarenndu, guna banci kami tetap nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda. Aminna pe COVID-19 langa berakhir, perkara enda menjadi perkara si mbelin i tengah-tengah kegeluhen kami, tapi tek kami kepentaren si rehna i bas Kam nari erbahanca kami ngasup tetap nggeluh i bas perkara si mberat enda. Tek kami, Tuhan, mereken man kami gegeh kengasupen, segelah kami pe i bas ndalani kegeluhen enda. Reh ngasupna kami guna ndarami, nggargari rencana Tuhan si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa enda pe enggo ka iendesken kami persembahen kami, Bapa. Alokenlah persembahen kami enda gelah banci ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah. Ajari kami makeken pemerendu si tading i bas kami, gelahna ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Bage pe Tuhan, pasu-pasu kerina perpulungenndu i japa pe ringan i bas paksa enda. Tetap temanindu kami, berekenndu kiniteken si paguh man kami, semangat ras motivasi i bas kami tetap ndalani kegeluhen kami. Ergiah-giah tetap ukur kami guna ndarami kepentaren, ergiah-giah tetap ukur kami guna erbahan kebujuren i tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, tetap ergiah-giah ukur kami ngelakoken si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen enda. Gelah tetap kami ermalem ate i bas ndalani kegeluhen kami. Tek kami Kam si ngampang-ngampangi kami, si mereken keterkelinen man kami. Tuhan saja tetap jadi Juru Selamat kami, si mbabai kami ku bas kesenangen ras pe kemalemen ate. Bujur Bapa, i bas dungna pe perpulungen jabu-jabu kami enda, tek kami, Tuhan tetap si mpegegehi kami. Gelah reh tambahna semangat kami i bas kami ngelanjutken kegeluhen kami, ngelakoken pendahin kami si tep-tep wari. Bage pe i bas minggu si reh pe pepagi, Tuhan, banci ka kami radu ras ngorati kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami, i tengah-tengah jabu-jabu kami masing-masing. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Mari situtup alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat.